L'hymne à la prière. Dans ce lieu sombre, je gis, enterré, atterri, je ne sais d'où. Autour de moi, la vie est peureuse et ne va on ne sait où. Je suis enroulé sur moi-même, enfermé dans ces murs que je n'ai pas choisis. N'y aurait-il donc qu'ici? Et puis, ce nid me devient ami. Il est le mien, le seul que j'ai. Je vis en son sein et surtout, je sais que là où je suis, je suis. Je connais mon essence, ma profondeur, mon ampleur. Je n'ai ni rêve ni idée que d'être et de l'être ainsi. Mais qu'est-ce donc qui ose traverser mes murs et adoucir ainsi ma certitude? Nectar étrange qui semble me pénétrer tout entière et oser transformer mon essence. Je perds de vue ce que je suis, prise entre un élan de panique et une soif de cette douceur qui devient insatiable. La pire angoisse n'a ni fait taire la soif, ni ramené mon être à ce qu'il devait être. Alors que faire? Cette soif nourrit en moi des profondeurs que je n'ai pas connues. Ô belle illusion que j'ai pu croire me connaître ainsi. Et ces profondeurs abreuvées font sourire les moindres fibres de ce que je croyais être. Elles bougent, sans ma permission, deviennent autres et me sourient. Eh bien, soit, puisque c'est ainsi, de ce nectar je fais mon ami. J'attendrai la pluie, unie à mes entrailles qui lui sourient. Je la chercherai, l'inviterai, la trouverai, pour faire la joie de tout ce mystère qui vibre en moi. Pendant un temps, je ne fis que cela, traquer cette eau, nectar de vie qui me fit advenir. Mon ampleur s'amplifia, ma profondeur s'approfondit, mon essence s'intensifia. J'avais renoncé à tout savoir de moi pour tout découvrir. Je découvrais des recoins nouveaux à chaque instant, et avec hâte et ardeur, j'en cherchais encore et encore. Dans cet élan doucereux, je parvins un jour hors de moi-même, atteignant la frontière de mes murs épais. C'est avec une telle crainte que j'ai osé pointer l'extrémité de la pointe extrême de mon être hors de ces murs. Et c'est avec tout autant de crainte que j'aurais voulu vivement la ramener sous terre. Mais j'avais aussi appris à aimer ce que je devenais grâce au nectar et à ne plus vraiment chercher à reculer. Alors je restais ainsi timidement jusqu'à ce que le nectar me pousse encore plus avant. Cette lumière tout autour m'aveuglait complètement. Mon regard vacillant plongeait avec nostalgie vers les teintes reposantes et sombres du sol. Et au même moment, un frémissement inconnu et excitant parcourut les fils des profondeurs qui s'approfondirent encore. Cette lumière, tout comme l'avait fait le nectar avant elle, avait traversé mes surfaces, et plus que jamais auparavant la vie avait circulé. Oh, c'est aussitôt que nous sommes, elle et moi, devenus amis. Elle me visitait, je l'accueillais, l'attendais, la recherchais. Tout mon être, vivifié par sa venue, l'attendait, par-delà les ouates étranges qui lui servaient de tanière. Ce n'était plus tant ce que je devenais qui était important, sinon la rencontre de cette amie si pleine de vie. Pendant nos fréquentations, mon ampleur amplifiée, approfondie, intensifiée, vit surgir d'elle de nombreux rameaux qui s'étendaient vers le ciel. Je goûtai au vent, je vis le visage de mon amie la pluie. Je sus qu'il n'y avait pas qu'ici, car les oiseaux le murmuraient dans d'étranges mélodies. Et puis ce jour-là, à l'extrémité de la pointe extrême de mon être, je vis émerger la plus belle des couleurs. Se dévoilaient sous les chauds rayons du soleil, mes pétales ivoires parsemés des rayons d'or dont je m'étais nourrie. Alors je sus que j'étais fleur, que la pluie et le soleil avaient pu me révéler à moi-même qui j'étais. Au fond de mes profondeurs, je savais que rien n'était fini, bien au contraire. Avec la joie de l'enfant, j'appréhendais la vie. J'entendis parler de l'hiver et du printemps, mais je fis confiance au soleil. Et vous, humains, on me dit qu'il vous arrive aussi de perdre la connaissance de votre essence.
Un nectar lumineux vous nourrit aussi, semble-t-il. J'ai même cru entendre dire que vous le faites vôtre dans une étrange activité qui vous tend vers lui et qui s'appellerait prière. Se pourrait-il, comme me l'ont confié les oiseaux, que tout comme moi, elle vous révélerait qui vous êtes vraiment et que votre essence à vous serait d'être enfant de Dieu? Oserez-vous entrer dans leur danse? Enfants de Dieu, dansons notre amour pour notre Jésus bien-aimé.